Una illussaarsuaq Københavnip qiterpiaaniittoq kalaallinik marlunnik nutaanik suliffigineqalerpoq. Illussaarsuarmi una Folketingimi ilaasortaasut ataatsimiittarfigaat. Nunatsinniillu ilaasortaalersut nutaat marluusut Folketingimi aprilip ulluisa 24-ani ivertinneqarput. Aallakaatitani marluusuni aallakaatitami kingullermi naapissavarput Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Folketingimi ilaasortaq Naaja Nathanielsen. Jeg kunne godt mærke, det var lidt som at være den nye klasse. Misigisimavunga allaanngilaq atuarfimmi klassimi nutaajullunga. Minutsini 22-ni aallakaatitsinissatsinni isiginnaarluarisi. Hej, kom indenfor. På mit nye kontor. Naaja Nathanielsen Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Folketingimi ilaasortaavoq. Taanna Qarsoq Høegh-Dam assigalugu Folketingimut marsip ulluisa 24-ani qinersisoqarmat nunatsinnit aallartitatut qinigaalluni. Christiansborgip illorsuani Folketingimi ilaasortat 179-iupput, nunatsinnit marluk, taamatullu Savalummiuniit marluk. Folketingimi ilaasortaqartarneq 1849-mi aallartippoq. Kalaalillu Nunaanniit 1953-imiit kalaallit marluk uani ataatsimeeqataasalerlutik. Kinaana taanna Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Folketingimi ilaasortaq? Jamen, jeg er sådan et blandingsbarn, er født af en grønlandsk far og en dansk mor. Kalaallimik ataataqarpunga qallunaamillu anaanaqarlunga. Taakku Tasiilami naapipput, taamani illoqarfik Ammassalimmik taaneqartartoq. Ataataga taamani ilinniartitsisuuvoq anaanagalu atuarfiup kollegiaani igasuulluni. Angajoqqaakka naapillatsiaannarlutik 1975-imi Tasiilami meerartaaraanga. Suli mikisuullunga angajoqqaakka Danmarkimut nuupput. Ataataga psykologinngornialermat anaanagalu aningaasaqarnerup iluani ilinniaqqilermat. Danmarkimi atualeqqaarpunga Danmarkimilu aamma nukartaarlunga. Ataatannit aneqarpunga. 1982-imeeqqooqaaq arfineq-marlunnik ukioqarlunga Nuummut nuuppugut. Naaja Nathanielsen aperaara meeraanini qanoq eqqaamaneraa. Jamen, som rigtig god at være barn. 1980-ikkut aallartinnerani Nuummi meeraalluni kiffaanngissuseqarnaqaaq. Tassami biileqarpianngilaq inoqarpiaranilu. Taamaammat qanorsuaq aneersinnaasarpugut. Meeqqat atuarfianni atuarninni ajoraluartumik kalaallit qallunaallu immikkut atuartinneqartarput. Taamaasillunga kalaallisoorsinnaanera killeqaqaaq. Ataatama aamma kalaallisut ilinniartinnikuunngilaatigut, tassami ataataga qallunaatut inugaqarani oqalussinnaammat. Nuuk meeraaffigaara nuannersorsuarmik, Nuuk taamani ullumikkornit allaaneroqaaq. Den ser meget anderledes ud i dag. Naaja Nathanielsen meeraanerminiillu inuiaqatigiinnik pissutsinik alapernaanini ima oqaluttuaraa. Faktisk en ret ung alder, tror jeg. For det første, mine forældre har aldrig... Ukioqqortunngilanga politikkimik soqutiginnilerama, siullertut meeraalluta angajoqqaata oqaluuttorujussuunikuugaatigut, pissutsinik oqalliseqatigaluta isumagullu aamma paaserusuttarlugit. Anaanaga eqqaamasara tamaat peqatigiiffilernikuuvoq, taamaasilluta inuiaqatigiinni pissutsinik malinnaalernikuuvugut ukioqqortusinatali. Inuusuttuaraallunga ilinniartitaanermi politikkimut soqutiginnilerpunga, ilinniarninnilu aamma ilinniartut peqatigiiffiini ilaalerlunga. Ilinniareerlunga nunatsinnut angerlarama oqarsinnaavunga politikkimik soqutiginninnera sakkortusisoq. Taamani Asii Chemnitz Narupip kajumissaarpaanga Nuuk Kommuniugallarmat kommunalbestyrelsimut qineqqusaaqullunga. Taamaaliorusunnikuugaluarpunga ataatagali toqummat aliasoqigama, Aalajangerpunga piffissaanngitsoq qineqqusaarnissannut. 2009-mi Inatsisartunut qinersisoqalermat sassarpunga ilimaginngisannillu qinigaallunga. Taamaalillunga taamanili politikkimiilerpunga. Og det ville jeg rigtig gerne, men min far døde. Og så kunne jeg godt mærke, ah, det skulle ikke være lige der. Jeg var alt for berørt. Og så det næste valg, der kom, det var til Inatsisartut, og så i 2009, så tænkte jeg, nå, men så prøver vi. Jeg regnede ikke med at komme ind. Men det gjorde jeg, og så har jeg ligesom været i det siden. Naaja Nathanielsen aperaara Folketingimi ilaasortaaleqqammerluni qanoq innersoq. Jamen, jeg er lidt overvældet. Der er sket rigtig meget de sidste par uger. Oqarsinnaavunga misigissutsikkut imaqaqalunga, tassami sapaatip akunneri kingulli pisoqartorujussuunikuuvoq. Tassami eqqarsarsimanngikkaluarama Folketingimut qineqqusaasallunga. Piffissarli kingulleq atorlugu aalajangerpunga Folketingimut qineqqusaarniarlunga. Naalakkersuisunit ilaasortaavunga aalajangeramali Folketingimut qineqqusaasallunga toqqaannaq qineqqusaalerpunga. Qinigaagama imaappunga: Wow. Og så var det direkte i valgkamp fra en ministerpost, og da jeg blev valgt, var jeg også lidt, wow. Statsministeri Mette Frederiksen Folketingimut qinersisoqarnissaanik suaaruteqarmalli kikkut Folketingimut qineqqusaasanersut saqqummiunneqartalerput. Naaja Nathanielsen kiisalu Demokraatit sinnerlugit naalakkersuisoq Anna Wangenheim Folketingimut qineqqusaasallutik avammut nalunaaruteqareersullu politikkip iluani aalassassimaartoqaqaaq. Tassami Siumut naalakkersuisooqatigiinnit anipput. Tassani ersersinniarlugu naalakkersuisut marluk qineqqusaarneri akerliuffigalugit. Taamaammat Naaja Nathanielsen aperaara qineqqusaasalluni avammut nalunaaruteqareersorlu aalassassimaartoqarnerani qanoq issimanersoq. Altså, jeg var jo ked af debatten, fordi at jeg synes jo, jeg havde en demokratisk ret til at stille op. Men jeg valgte også at sige, men det er jo ikke, det må være, som det er. Oqallinneq ajuusaarutigaara illuatungaanilli tamat oqartussaanerat malillugu qineqqusaarsinnaatitaavunga. Taamaammat eqqarsarnikuuvunga oqallinneq uannut qinersisussannut sunniuteqarumaarnersoq. Taamaammat qinigaagama tulluuteqaanga unali nuannaarutiginerpaavara Inuit Ataqatigiit nunatsinni partiini anginersanngoqqimmat. Stolt på min egen vegne, men jeg var også mega glad for, at IA igen blev det største parti. Naaja Nathanielsen naalakkersuisuulluni soormita Folketingimut qineqqusaarnissi aalajangersimagaa. Det var også en stor beslutning. Jeg var enormt glad for. Naalakkersuisuunera nuannareqaara aamma suliakka nuannarigaluaqaaka. Nunarput Danmarkillu akornanni pissutsit ukiuni kingullerni unamminartumiittut misigisimavunga qanoq iliuuseqarfigisariaqarlugit. Naalakkersuisuullunga aamma misigisarpara danskinut isaasalerlugu anngussiniarneq unamminarnerusinnaasartoq. Taamaammat eqqarsarsimavunga politikkimik allaanerusumik sulissaguma tassaassasoq Folketingimi sulineq. Naluarami aamma tullissaani qinersisoqarpat suli politikkimiikkusussanerlunga. Tamakku tamaasa eqqarsaatigereerlugit aalajangerpunga Folketingimi qineqqusaasallunga naak naalakkersuisuni sulinera nuannarigaluaqalugu. Det var det. Naaja Nathanielsen Folketingimi ataatsimeeqataanngaarnerani tassa aprilip qulingani peqataavugut. Tamatta ilisimavarput sunaluunniit aatsaat misilikkaangatsigu tamanna uatsinnut immikkuullarissinnaasartoq. Jeg er meget stolt over at være kommet i Folketinget, og jeg glæder mig til arbejdet. Folketingimi ilaasortaalerama tulluuteqaanga aamma qilanaaqaanga sulinissannut. Oqarsinnaavunga misigissutsikkut allaasoq tassami uku nunatsinni inatsisartuunngillat. Nunatta avataani oqartussaapput. Taamaammat iluamik sanillersuusinnaanngilakka. Tulluusimaarneq assigiippoq suliassalli Inatsisartuni ilaasortaanermit assigiinngillat. Ullumi iserama kalaaleqatikka iserfiginngilakka, uku inuit allamik kultureqarput, misiginngilangali takornartatut. Isumaqarporli allamik suliassaqartunga, tamanna ullumi iserama malugaara. Qallunaatut oqaaseqartuugama attaveqartarnissakka ajornannginnerussapput kulturikkulli kalaaliuvunga. Taamaammat nutaraagaluarlunga ernumanngilanga ajussanngeqaaq. Men kulturelt er jeg jo grønlænder, men jeg kan mange af de danske koder, så på den måde, så tror jeg også, at det bliver okay. Det skal nok gå. Du er lige kommet ind til salen. Iseravimmi qanoq misigisimavit? Jeg tænkte, jeg har været der før. Folketingimeereernikuuvunga kisiat iserama eqqarsarpunga: Atuaqatigiinni nutaajuvunga. Folketingimi ilaasortat ilaat ilisimavakka ilaallu aamma naapinnikuunngisaannarlugit. Ataatsimiissatillunga nalinginnaasumik ataatsimeeqatissama atii misissortaraluarpakka. Kisiat uani piffissaqarnikuunnginnama inuit ilaat naluakka. Taamaammat misinnalaarpoq atuarfimmi nutaajulluni. Lære alles navn, så jeg kunne godt mærke, det var lidt som at være den nye i klassen. Politikkimik suliaqassagaanni anguniagaqarnissaq siunnerfiusartoq kialluunniit ilisimavaa. Taamaammat Naaja Nathanielsen aperaara Folketingimi ilaasortaanermini suut pingaarnertut anguniassanerai. Der er to opgaver, men den vigtigste for mig er egentlig at Marlunnik suliassaqarpunga, suliassara pingaarnerpaaq tassaavoq qallunaat nunatsinni pisunik paasinninnissaat. Ataqatigiinnerulli isaasalerlugu nutaanngorsarnissaa. Kalaallit qallunaallu ataqatigiiginnassagutta naligiinnerusumik inuulertariaqarpugut paasineqarluarlutalu. Tassami inatsit tunngaviusup Namminersorlutillu Oqartussat Inatsisaata ataaniilluta assigiinngitsumik inissisimavugut. Allannguisoqartariaqarpoq, apersoqarsinnaavorli sooruna Folketingimit allannguisoqarneq ajortoq. Akissut tassaavoq inatsit tunngaviusoq 1953-iminngaanneerpoq, inatsillu suliarineqarmat inatsisartoqanngilaq naalakkersuisoqarnanilu. Taamaammat Folketingimi suleqatitaanut paasissutissiissutigissavara sooq allannguisoqartariaqarnersoq. Allannguisoqartariaqarpoq allannguinerlu inatsisiliullugu. Kalaallit namminneq aalajangigassaraat namminersulivinnissaq, massakkulli kunngeqarfiup inatsisaasa ataaniippugut. Taakkulu inatsisit uanga allanngueqataaffigerusuppakka. I et kongerige med nogle regler, og dem kunne jeg godt tænke mig, vi prikkede lidt til. Folketingip nunatsinnut oqartussaaffii suli 30 missaanniipput. Soorlu politeeqarneq, eqqartuussiveqarneq, pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfiit ilaallu ilanngullugit. Naaja Nathanielsen aperaara oqartussaaffii 30 missaanniittunut qanoq sunniuteqarsinnaanersoq. Jamen jo, for eksempel så sender Naalakkersuisut hvert år en liste ned over ny lovgivning, de gerne vil have prioriteret. Den har i mange år været Ukiut tamaasa Naalakkersuisut Folketingimut nassiussisarput suut suliassatut pingaarnertut salliunneqassanersut. Tamanna ukiorpassuarni ingerlanikuuvoq. Nassiussallu suliarineqartarneri Folketingimik arriinikooqaat. Maannali sukkanerulaalernikuupput. Uangali taannaasaanga suliat sukkanerulernissaanik toortaasussaq. Aamma pingaarpoq kalaallit nuisanerunissarput imatullusooq eqqaasitsisoq, eqqaamallugu kalaallit aamma maaniippugut. Eqqartuussiveqarneq aamma allannguiffigineqarnissaa sulissutigissavara. Uani assersuutigisinnaavara oqaatsit: Eqqartuussisuuguit, eqqartuunneqartuuguilluunniit oqaatsit aporfigineqaratik paasineqarsinnaaneq qanoq angusinnaavarput? Sillimanniarneq sakkutooqarnerlu pingaaruteqaraluttuinnarput, tamanna aamma suliassanni pingaaruteqarluinnartumik inissisimavoq. Naligiinnerusumik inissisimanissaq aamma oqallisissaavoq. Naalakkersuisut aamma naartutitsinaveersaarinnissimaneq pillugu ilisimatuut misissuisimanerannik saqqummersitsinngajapput. Tamanna suliarpassuani ataasiinnaavoq. Aamma inatsisitigut ataataqanngitsut eqqaaneqarsinnaapput. Meeqqanillu arsaarinninnerit assersuutitut aamma taasinnaavakka. Tamakku tamaasa eqqaasinnaavakka, tassaappullu kalaaliuneq piinnarlugu sulianik sumiginnaasimaneq. Suliassaqaraanga pisimasunik qaqilerineq aamma pisunik suliaqarneq siunissamullu pisussanik inatsisiliornissaq. Det er et systemisk svigt over for nogle folk, fordi de var grønlændere. Og det mener jeg, vi skal have samlet op på også og kigget på. Så der er masser af ting historisk, der er nogle ting nu og her, der er noget i fremtiden. Så der bliver nok at lave. Politikkip silarsuaani ataatsimiititaliat avaqqunneqarsinnaanngillat. Taamaammat ataatsimiititaliani sorlerni Naaja Nathanielsen ilaasortaaffeqalernissi kissaatigaa. Jeg synes, det er vigtigt. Det vigtigste for mig vil være, at vi er repræsenteret i de udvalg. Ataatsimiititaliani ilaasortaaffeerusuppakka Danmarkip suli nunatsinnut oqartussaaffigisai. Soorlu sillimaniarnermut nunanut allanut ataatsimiititaliat, tassa pingaaruteqarpoq Qarsorlu marluulluta nunatsinnut attuumassuteqartunik ataatsimiititalianiinnissarput. At det skrider frem på de områder. Det vil for mig være det vigtigste. Folketingi nunatsinnut qanoq pingaaruteqartiginersoq Naaja Nathanielsen aperaara. Hvor vigtigt er Folketinget for Grønland? Jamen, for Grønland er det jo blevet mindre og mindre vigtigt. Det er ikke fordi Folketingip pingaassusaa ukiuni kingullerni annikilliartorpoq, oqanngilanga Folketingi pisariaqartinngikkipput. Kisiannili nunatsinni namminerisatsinnik inatsisartoqalernikuuvugut naalakkersuisoqarlutalu. Taamaammat inatsit tunngaviusup nutarterneqarnissaa eqqartorneqartariaqarpoq. Tassami Danmarkip nunattalu akornanni politikkikkut pissutsit nutarsarneqartariaqalerput. Taamaammat Qarsup apeqqusiinera ilumut Folketingimi nunatsinniit aallartitaqarnissamik pisariaqartitsisoqarnersoq isumaqatigeqaara. Folketingimi ilaasortaanera ataqqeqaara aamma sulilluassaanga. Taamaakkaluartoq siunissami Folketingimi ilaasortaqartarneq apeqqusernarpoq, tassami Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu oqartussat naligiilluinnarlutik suleqatigiissinnaasariaqarput. Qineqqusaarnerma nalaani qineqqusaarutigaara kunngeqarfiup ataani isumalioqatigiissitamik pilersitsisoqassasoq. Soorlu nunat avannarliit aamma isumalioqatigiissitaqartut. Taamaalilluni nunarput Savalimmiut Danmarkimiillu ilaasortaatitaqartut qaninnerullutik suleqatigiissinnaaniassammata. Imaaginnarani Folketingimi nunatsinnit marlunnik ilaasortaatitaqarneq. Så det er ikke bare to, der repræsenterer Grønland, men man møder hinanden lidt bredere. På tirsdag så foregår der det. Naaja Nathanielsen aperaara isumalioqatigiissitamik pilersitsinissamik takorluuineq qaqugu piviusunngortinneqarsinnaanissaa ilimagineqarsinnaanersoq. Hvornår tror du, de vil blive realitet? Altså, det er jo noget, vi har bragt frem under forhandlingerne. Folketingimi ilaasortaaleratta isumaqatiginninniarnermi qaqipparput. Soorunami inatsisinik allannguiniarneq sivisusarpoq, soorlu inatsit tunngaviusup allanngortinniarnera ukiunik qulinik sinnerlugit sivisussusilik. Taamaammat ilisimavarput sinnattutta piviusunngortinniarnera sivisusinnaasoq. Taamaammat sulilluta oqaluuseralugulu aallartereerpugut. At vi har valgt at være et kongerige, men at det skal være mere lige. Una piffissaq tassalu USA-mi præsidentip nunatsinnik piginnittuujumalluni nipituuliornera tamatta eqqaamassavarput. Naaja Nathanielsen aperaara Folketingimi sulinerani Trump qanoq initutiginissaa naatsorsuutigineraa. Vi skal huske vores historie. USA har været en del af Grønlands virkelighed i over 80 år. Vi blev aldrig spurgt om Oqaluttuarisaanerput eqqaamassavarput, tassami nunarput USA-lu ukiuni 80-ini nunatsinniisimanerat pivoq. 1951-imi USA nunatsinni sakkutooqarfiliornialermat kalaallit aperneqarnikuunngilagut. Taamani isumaqatigiissuteqarput USA-p nunarput soqutigigamiuk. Tassa ukiut 80-it matuma siorna USA-p nunarput soqutigaa aamma tamanna suli atuupoq. USA-p nunatsinnik soqutiginninnera torinngitsumik sakkortuumik uatsinnut kinguneqarpoq. Tassami 2026-mi inuit pillugit pissutsit taamaattut sungiusimannginnatsigit. USA-p soqutigiuassavaatigut uagullu sungiunniartussaavarput. Taamaammat sillimaniarneq pillugu suliuassuugut. Eqqaamasassarpullu aamma tassaavoq USA-mi oqartussat allaffissornikkut ingerlasunik eqqartueqatigineri ingerlanissaat. USA-mi tassaanngilaq Trump. Eqqaamassavarput Trumpip nunatsinnik piginnittuuniarnera nunaqqataanit nuannarineqanngilaq. Taamaammat ukiuni tulliuttuni USA pillugu oqallittoqarnissaa naatsorsuutigissavarput. Men der er ikke nogen tvivl om, at vi kommer til at skulle håndtere USA, også i de næste par år. Naaja Nathanielsen, qanormita saqqumilaarnissi ilimagaa? Jeg håber, at jeg kan være godt til stede i den. Neriuutigaara nunatsinni Danmarkimilu oqallinnermi peqataasassallunga. Tassami nunatsinniit aallartitaavunga. Taamaammat tusagassiuutitigut nunatsinni aamma saqqumilaarnissara neriuutigaara. Godt til stede i begge landes mediebillede. Qinigaaffiit ukiunik sisamanik sivisussuseqartarput. Tassa ikerinnakkut qinersinissamik suaaruteqartoqarsimanngikkaangat. Ukiuni tullerni sisamanut qilanaarnersoq Naaja Nathanielsen kingullertut aperaara. Jeg glæder mig. Om det bliver 4 år, det må vi jo se, om hun lykkes med at skabe en regering, Mette Frederiksen. Ukiuni tulliuttunut sisamanut qilanaarpunga, apeqqutaavormi ukiuni sisamaasanersoq. Sulimi Mette Frederiksen naalakkersuisussaminik pilersitsinikuunngilaq. Qilanaaraara politikkimik sulineq allaanerusoq misilittagaqarfigilernissaa. Tassa suli nunatsinnut attuumassuteqarlunga allaanerusumilli sulillunga. Jeg glæder mig, og jeg tror, det bliver rigtig sjovt at arbejde med grønlandsk politik på en anden måde, end jeg har gjort.